Pauchapna nei ing ka, pauchap tiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah nangma tawh kumtuang ah kikhen ah gehen meidil ah ka um u a nai a sai ka ti ding uh nangma'n lei phal pua. Lei hepi ma ma ziang ah la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista lei hung sawlpiak chun ka gitlonate haw zosia leh nangma tawh kikhenna dingte haw zosia ei sukbei piak a, nangma tawh ei gawmkhawm kit ta. Nangma tawh kumtuang ah chêngkhawm ding thei ding ka hi tau ti ka het ziak un, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma'n hun sawtpi chiat a sa guatsa Lal Immanuel, kei ua ding ah lei guat piak a tak tak ah lei chung ah hung na nikhua, kei un Christmas in ka Lalpau Jesu Khrista khawvel ah hung pian ni champhate ka lawm u. Zia ka lopnau ah a hun nina, tuni â ding ah a hun nina tiang in kamau lei pui ta, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La thu la la ka sakdawsateu, ka gendawsateu haw in nangma'n ei holimpi zing dingin nangma holimpina ka don kit bawk uh ahi. Tuni tâk inle nangma thu thiangtho lei hepina chanchinpha gen kit dingin ka kisingsa ua, mihing kam in a gendaw zaw ding ahi pua. Tui zosia pentui kisuak hen lang, nadu zosia hi lekhapêk kisuak hen lang, mi zosia hi lekha ziktu hiu hen lang, nangma hepina chanchinpha hi zik ding hileu le zik seng ding gual hilo, tuni tâk hun chomcha in gen ding gua ka hinau a, nangma'n ka het ding ua poimaw la sak tiangte haw gendok thei ding leh he thei dingin nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal un Hepa, ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi in ti in, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2-na, châng 10 tawh 11. Sim i tin uh, pêk 85 na nuai ahi. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2-na, châng 10 tawh 11. Pêk 85 na nuai ahi, i mu ua leh vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2, châng 10 tawh 11. A ging in vak sim khawm hitiu, sim hitiu le. Vansawlchâk chun a kiang un, Lau kiu inla, ngai diam un, mi zosia â ding ah chanchin kipâk um tak ka hun tut hi. Nang uh â dingin tuni hin David khawpi ah hukdampa a hung piang tai, Lalpa Messia chu. Chanchinpha Johan in a ziak bung 3-na. Chanchinpha Johan in a ziak bung 3-na, châng 16 ah kipat in 18 chan hile vak sim i tiu. A pêk ah chun pêk 138 na nuai ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 3-na, châng 16 ah kipat a 18. Vak sim khawm kit hitiu, sim hitiu le. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pia tai. Kuale ama ging taphot chu mangthai lo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un. Pathian in khawvel thiamlo chansakna dingin a chapa khawvel ah a hun sawl puai. Ama ziak ah khawvel hukdam ah a umna dingin a hun sawl zaw ahi. Ama ging taphot chu thiamlo chang pua'n tin, himaleh ama ginglo taphot chu thiamlo changsa ahi tai. Pathian chapa chang khat neisun min a ginlo ziakin. I Bible châng sim thâknateu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Zingkal in le ei gen a, tu i Bible châng simnau chun le ei gen piak a. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pia tai, a ti. Zia tak ah i Bible châng simnau Johan bung 3-na châng 16-na ah, Pathian in khawvel a hepi ma ma a tina hin, khawvel a tina hin nangma min la kikoi thei ahi. Khatvei vak en kit hitin, Johan bung 3-na châng 16 chu, Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a tina chun, khawvel a tina chun nangma min la koi thei ahi. La lungthim tak un Bible châng chu en in vak kisim unlang a gûk in, a kilo dingin. Khawvel ah chun nangma min vak koi ti, bang gual in a nuam tam, vak sim mawngmawng ti mu le. Maw, a nuam hi maw. Pathian in khawvel a tina kha i min i vak koi a, a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pia tai. Kuale ama ging taphot chu mangthai lo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un ei ti. Pathian in a hepi chu nang la hi, nang la hi. Pathian in a hepi chu kei ka hi, ti i hetmil lo ding ahi. Nang a hung hepi ziakin Pathian in a chapa chang khat neisun chu a hung pia ahi. A hung pia, khawvel ah a guatsa ahi ziakin, a hung piak ding a guatsa, a hung pianna nikhua, a tak tak ah khawvel ah a hung sakna, a hung piak nikhua chu Christmas in i lawm uh ahi ti kha zingkal in le i gen tau ahi. Zia Pathian hepina hi kum 2000 val chia ta in a tak tak in khawvel ah hin a la gui tung, a la tung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Christmas kiti hi, Christmas kiti hi a kigen sin leh, Christmas kiti hi la ngaitua sin leh la het ding ah poimaw chu, i het zing ding ua poimaw chu, van ah kipat ah Pathian hepina kilatna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Christmas a kiti tak leh van ah kipat ah Pathian hepina a kilatna ahi ti kha i hetmil lo kei ding ahi. Nang chu Pathian in a hepi la hi ti kha la hetmil lo ding, i hetmil lo ding ahi. Dan ah Nu Boisin a gen zo ta, pauchapna nei khan. Thingtâng ah um lai chun Christmas a kiti leh kimawk thanop zet. Bang ziak, puanâk thak khat a kinei khâk leh, tawka thak khat, kengtaw thak khat a kinei khâk leh, ti haw vel ahi. I neilo ahileh i lawite a thak nei a tam leh kikhop di le kithada ziang khop ah khan i kinepna kha zia lam khan a um a. Ahiloleh bawng kithat ding, vok kithat ding, sabuk kichawk ding, ahiloleh sahul kina ding, ti haw vel ah khan thanopna'n a la kimawk dim a. Christmas kiti kha, a Christ pen kha a la kimansua kha sek a, dau ma ma zing ahi. Ahinla tulai chu khawvel mi a changkâng ta, khoi mun a mi zosia le a tângpi in, i bang i ti diam ah, thil het dan, hetna le a sâng ta, ziaziak ah chun Christmas a kiti phat leh, zia lam chu hi talo in, la thak kisa ding, ahiloleh kilengkhawm ding, bang gual gual hem ah lengkhopnate haw hung um ding, ahiloleh lawi leh pai ngainate haw tawh kimukhawm ding, gamdang ah i suapi i sanggam umte haw le hung khawm ding, i inkuan bep hilo, i khawtâng, i veng sung ah mite haw mi thak i ti diam ah le hung um thei, ti haw vel kinepna'n mi a um kit u, zia chule bukim nailo, dik zo nailo nalai ahi. Christmas a kiti tak i geldaw ding ua a poimaw pen, i ngaikhawk pen ding uh chu, a vêl in hung gen nalai ing ka, van ah kipat ah Pathian hepina a hung kilatna ahi. Zia chu Pathian in nang a hung hepina a kilatna ahi. Pathian in a hepi chu kei ka hi ti kha i hetmil lo ding un doi um ma ma zing ahi. Pathian in a hung hepi a, la lungthim ah la kingaisiatna zosia, la mitthi tui luanna zosia, haksatna la thok zosia Pathian in a he ahi. Zia haw zosia chu Pathian in a ngaitua ahi ti la hetmil lo ding ahi. Suapite, a vêl in hung gen ing ka. Pathian in a hung hepi a, la lungthim ah la kingaisiatna zosiate haw, la mitthi tui luanna zosiate haw, haksatna la thuak zosia kha Pathian in a he, a hung ngaitua ma ma ahi ti la hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n khawvel ah a hung na ziak a gen a, Chanchinpha Johan ziak bung 10na châng 10na khan vak sim hi ti ve. Chanchinpha Johan ziak bung 10 châng 10na chun ken hung sim ing ka, pêk 153na nuai ahi. Johan bung 10 châng 10na chun, Gucha chu gu ding leh that ding leh susia ding lo ngal in a hung ngai pua'n; kei ka hileh chu mi tamtak in hinna a nei ua, tamtak a nei theina ding ua hung ka hi. Jesu khawvel ah hung na ziak chu bang ahi em? Hinna i nei theina ding un ahi. I leng tak un, hinna vak ti ti ve, hinna vak ti tiu. Zia hinna kiti, hinna ei pe ding ah chun i Lalpa Jesu Khrista a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hin tam a ti tak leh kumtuang hinna i neina ding khan i Lalpa Jesu Khrista a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng in kichian tak mai in ei gen a, thina hilo, ma, thina hilo, hinna, hinna ei pia dingin a hung ahi. Setan chu bang hi dingin a hung em? Gu ding, that ding, suse dingin a hung ahi ti i Bible chun ei gen piak ahi. Zia eima ah kipat ah gûkmangte haw, eima ah kipat ah tha umte haw, eima ah pat ah suksiat ah umte haw zosia chu siampha dingin i Lalpa Jesu Khrista chu khawvel ah hin a hung ahi ti le i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Jesu chu eima kipat ah gûkmang ah umte ei pe kit ding, tha a i umna kipat ah hinna ei pe ding, suksiat ah i umnate haw zosia kha siampha dingin, ziate haw zosia kha siampha kit dingin a hung ahi. Setan nasepte ngei leh a subei ahi ti zingkal khan i gen ta. Setan nasepte bep gen lo, a Setan zing leh sumangthai dim dem ding ahi dan le i Bible in i la sim tau ahi. A leh, tuni'n vak ngaitua tiam u le, nang ah kipat, nang ah kipat ah gûkmang, nang ah kipat ah suksiat chu bang ahi diam? Nang ah kipat ah thina a piak chu bang ahi diam? Suapite, la ngaitua kha ngai ve. Nangma ah kipat ah gûkmang, nangma ah kipat ah suksiat chu bang ahi diam? Setan in a suksiat chu bang ahi diam? Lungmuanna, kipâkna, nopsakna, insung leh lawi leh paite haw kâl ah kihetthiamtuana zosia hi, ziate haw zosia kha ahi. Ziate haw zosia kha ei suksiat piak, ei sukmang piak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziate haw zosia chu Setan in ei gûkmang piak ahi ti la hetmil lo, i hetmil lo ding ahi. Kua he lungmuang tak ah um thei tulai? Lungmuanna i tasam tau chu la. Zia chu Eden huan ah Adam leh Evi Pathian tawh nuam tak ah kipawlkhawm thei lai uh khan zia lungngaina chu um lo ahi. Lungmuanna khan a dim ua, nuamsa tak mai in a um ahi. Zia chu Setan in a hung gûkmang piak ta. Pathian tawh kipâk tak mai kipawlkhawmnateu kha a hung gûkmang piak ta. A nopsaknateu haw zosia kha hung gûkmang piak ta. Tunin ziate haw chu gûkmang piak i hi tâk ziak un, insung ate, i lawi i pai kâl ate haw nopsakna, kihetthiamtuana i tasam tau ahi. Ziate haw zosia chu ei pe kit dingin Khrista a hung ahi. Khrista hinna ngate, Khristian diktak, Jesu Khrista nungzui, chanchinpha la dongtute, hukdampa a piang tai ti ei hukdampa hechian, muchiante haw chun zia lungmuanna chu a nei thei bep, i nei thei bep ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite, khawvel a siatnate haw zosia Setan a kipat ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian a kipat ah zia siatnate haw hi kipan hilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian in a mi siam masak Adam Eden huan in a koi a, zia thil zosia hi nang â ahi. Theiga zosia hile la nêk ding ah, la an ding ah piak ahi, a la ti piak ta ahi. Zia bep chu hilo in, Pathian in thil khat a gen piak chu, chuleh Pathian in Adam kiang ah chun, keima hi thil zosia kipatna ka hi ziakin, lei zana leh lei hepina ziak ah chun ka thupiak la zui, zia ka thupiak khat hi la zui ding ahi ti thupiak khat a pia. Zia thupiak chu bang ahi em? Theiga zosia la nêk thei hi, himaleh, huan lailung ah theiga pen hi vang, sia leh pha hetna theiga pen hi vang la nêk lo ding ahi, a la ti piak ta hi. Bang ziak ah? Pathian chu thil zosia siampa ahina het zingna ding leh Pathian a zana leh Pathian a hepina kilak theina dingin zia thupiak khat bep chu Pathian in Adam kiang ah chun a la pe ta ahi. a chanchin i hetsau ahi, saupi hung gen pua'ng ka ti. Setan chu gul ah hung in Evi chu a hung thêm ta. Nêklo ding theiga a ti chu a hung ne ta. Ama bep in ne lo in, a pawsal Adam le a pe ta. Tichun Adam in le a hung ne ta. I Bible in a gen a, bang he a gen? Mi khat gitlona ziakin khawvel ah gitlona a hung lut a, zia gitlona chun mi zosia a man kha tai a ti kha a hung dik ta ahi. Mi zosia migilo i hung hi tau ahi. Pathian in khawvel a siam a, Eden huan ah mite a koi a khan, khawvel ah buai umna, mite'n a thok zaw lo, tsunami i ti haw, ahiloleh corona i ti haw, ma, ahiloleh natna chi chuam chuam, hurricane i ti haw, ma, typhoon i ti haw, a um lo ahi. Ziate haw kha a um lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. A hoi bang chu hitaleh Pathian in mihingte hi a hepi ma ma zing a, gitlona i ti leh vang a hua ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khatvei khan ka gen ta, mi la lungsiat ma ma, la hepi ma ma ziang khat chu natna phalo tak, cancer natna chun a la na taleh, cancer chu huan la tin, a mi chu vang hepi ding la hi. A ziak chu, zia cancer chun la hepi chu susia ahi ziakin. Zia gual ah chun Pathian mu ah chun nang chu gitlona chun a hung susia ahi. Ziaziak ah chun Pathian in gitlona chu a hua, nang vang chu hung hepi ahi. Nangma a um gitlona kha Pathian in a hua ahi ti kha la hetmil lo, i hetmil lo ding ahi. Pathian mu ah chun zia gitlona chun nang a hung susia ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Zia dam theina, zia gitlona Pathian in a huat ma ma, zia gitlona eima um dam theina um sun, a solution um sun chu bang hem i ti leh Christmas ahi. Zia gitlonate haw zosia bei theina um sun chu bang hem? Christmas ahi. Lalpa Jesu Khrista a hung piang, zia gitlonate haw zosia chu a man pua in cross in a thipi ta. Pathian in a chapa chang khat neisun ei hung sawlpiak chu i gitlonate haw zosia pawmang dingin a hung sawl ahi ti zingkal khan i gen ta. Eihaw tawh sâng in cross in a hung thi ta. Ama dikna kha eima chang in, ei gitlona kha ama chang in, tichun ama cross in a thi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in nang tawh la gitlona chu cross ah chun a hung khen ta ahi, ei khen ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gitlona a pu, cross in a thi ta. Ama gitlona a chang a, nang gitlona, nang â pen kha Jesu Khrista a chang a, Jesu Khrista dikna pen kha nangma chang la hi, keima chang ka hi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni ah David khawpi ah hukdampa hung piang i ti dan ah i Bible châng simna ah i sim kha, mi zosia â ding ah chanchinpha kipâk um a ti. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 2na châng 10 pat 11 i simna kigen kha, nung â dingin tuni hin David khawpi ah hukdampa hung piang tai, Lalpa Messia chu kiti kha, ziaziak chu ahi. Nang â dingin tuni hin a ti hi, midang pek hi. Nang, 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 nang uh la ti a, midang la piak leh le, nang uh hung kisawn theite kiang la ti ding uh ahi maw. A chu hilo ahileh pa mai talua ahi. Nang uh â dingin tuni hin David khawpi ah hukdampa a hung piang tai, Lalpa Messia chu, a ti. Châng 10na chun vansawlchâk chun a kiang in, Lau kin la, ngai tiam un, mi zosia â dingin chanchin kipâk um tak ka hun tut hi. Mi zosia â ding ah chanchinpha kipâk, chanchin kipâk um chu bang ahi diam? Kua gam hem khat ah crore 1 piak hileh chu mi zosia â ding kipâkna hilo ahi. Ei Manipurte â ding ah crore 10 hung hi ziang leh le, mi zosia ding chanchin kipâk um hi diak lo ding ahi. Vaccine, tulai natna kithang vaccinete haw chu India hung tung tai kiti leh le, mi zosia ding kipâkna chanchin hi diak lo ahi. Gamdangte bang suak, mi zosia â ding huap kha thei chu Bible in a gen. I Lalpa Jesu Khrista tuni a Christmas tia i lop zia ahi sun, um sun, um thei sun chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Johan bung 3-na i simna chun ei gen chian ma ma zing a. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hon pe tai, a ti. Zia khawvel chu nangma min la kikoi thei a, a chapa chang khat neisun a piak chu nang la hi, kei ka hi, ti kihetmil lo ding ahi. Zia hetna chun bang ei chansak em ti, kumtuang hinna a ti nalai chu la. Kumtuang hinna a ti. Kuale ama ging taphot chun chu mangthai lo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un a ti. Zia hi ka gen thiam pua hileh hung gen nalai ing ka ti. Kuale ama ging chun mangthai lo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un a ti ahi. Ka ging hi la ti, ken le ka ti, nang le la ti. A leh ka ging hi, a ging zosia chu vangam tung ziang ding ahi diam? I gen sek u. Thithate'n le a gingchau a lau u kiling ahiu. Zia thuak hetna, i vak hetna mai kha vangam tunna ding hileh chu aw, dawite le thithate le vangam um tho tho ding, a nopna ding um diak lo ding ahi tina ahi. Ahinla zia tak ah kuale ama ging tapo chu mangthai lo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un a ti a, gin ding chu bang ahi diam? Tuni i Lalpa Jesu Khrista khawvel a hung piang Christmas i lop uh, zia hin bang na a sêm em? Zia chu hetchian tinten a ngai a. I gitlo thasâng ua thi ah, kumtuang â ding ah tatna ei siam piak ah, khawvel gitlona a puakmangna, nangma gitlona le puakmang ah, kei gitlona le puakmang ahi ti hetchianna, ginchâkna poimaw ma ma zing ahi. Tuni David khawpi ah hukdampa hung piang Lal Khrista hi gitlona ah nang hung hukdam ding ah hung piang ahi ti hetmil lo ding ahi. Johan bung 1-na châng 29-na chun hitin a kizik a, zia vak sim khawm ti ve, page 135-na nuai ahi. I Bible châng kilâk tak tampi le i baihat diu ka taksang a. Page 135-na nuai ah Johan bung 1-na châng 29. Chanchinpha Johan in a zik bung 1-na châng 29. A page ah chun page 135-na nuai ahi. Page 135-na nuai ahi. Johan bung 1-na châng 29 vak sim khawm hitiu, sim tiu le. A zing ah chun Johan chun Jesu ama kiang lam zuan a hung chu a mu phat in, En tiam un, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmangpa saw. Zia tak ah hinle, khawvel gitlo pawmangpa saw a tina khan, zia khawvel ah chun nangma min la kikoi thei ahi. Ma, nangma min la kikoi thei ahi. En tiam un, Pathian belamno, nang min la gen in, gitlo pawmangpa saw la ti thei ahi. Johan bung 3-na ah Pathian in khawvel a hepi ma ma leh, bung 1-na châng 29, khawvel gitlo pawmangpa, khawvel gitlo a ti, khawvel kha a kibang ahi ti hetmil lo ding ahi. Tuni David khawpi ah hukdampa hung piang i ti hi, nang leh kei gitlona pawmangpa ahi. Gehen meidil ah pat ah ei hukdampa ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ding ah chun Pathian in a la guatsa Lal Immanuel, ei ua ding ah hukdampa hung piang chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni'n tampi gen ka nuam ahile le tampi'n hung gen pua'ng ka ti. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun a hun sawl i ti. Zia khawvel ah chun nang in nangma min la kikoi thei a, mi vangpha la kikoi thei a, la pom thei leh mi vangpha, mi vangpha pen pen hi ding la hi. Kum 2000 val chia ta, i Lalpa Jesu Khrista khawvel a hung piang, nang leh kei ei tan ding ah hung pa ahi ti i he ta. Christmas i ti phat uh leh hetmil lo ding ah chu van ah kipat ah Pathian hepina kilatna ahi. Nang chu Pathian in a hepi, kei chu Pathian in a hepi chu kei ka hi ti i kihetmil lo ding ahi. Pathian in ei ngaitua ma ma a, i kingaisiatnate, ahilole i lungthim a i puangnate haw, i mitthi luannate haw, haksatna i thuakte haw zosia ama'n a ngaitua ahi. Ama chu Jesu Khrista chu hinna ei pe dingin a hung ahi. Thina hilo in hinna, hinna ei pe dingin a hung ahi. Setan vang gu ding, that ding, suse dingin a hung ahi. Hile Jesu chu hinna ei pe dingin a hung ahi. Eima kipat ah gukmang ah umte haw zosia, suksiat ah umte haw zosia ei pe kit dingin a hung a. Pathian tawh ei khen thina, that a ti pen kha ma, Pathian tawh ei khen ta, gitlona'n ei khen tâk pen kha la mang in hinna, kumtuang hinna ei pe dingin ama a hung ahi. Ziaziak ah chun i lawi i pai kâlte hitaleh lungmuanna, kipâkna, nopsakna, insung ah lawi leh paite haw tawh kituak theilonate haw zosia kha kituakna, Khrista lungthim, zia lungthim Jesu Khrista um chu nangmau le um ta hen a ti. Khristian ti â ding a piak ah chun lungmuanna, kipâkna chu zia bep chun a um ahi ti le i hetmil lo ding ahi. Pathian in mihingte a hepi ma ma ziang a, gitlona vang chu a hu ahi. Tuni nang piangthak hita le chin le, nangma a um gitlona kha Pathian in a hu ahi. Ziaziak ah chun zia gitlona kha sêm puang zing ta puai tiu. Zia pen chu cross ah Jesu Khrista'n a kilden tâk, a thipi tâk in gel hitin, sun zom ta puai ti, bawl zom ta puai ti. Gukmang, ei a pat gukmangte haw, suksiat a umte haw, thinate haw zosia a um kit theina solution um sun Christmas mang i hi ziak un, zia chu i nei thei ding kha poimaw ma ma hi. Cross ah chun Pathian in nang tawh la gitlona a hung khen ta. Nang gitlona cross ah Jesu Khrista'n a pua. Jesu Khrista, Pathian Chapa Immanuel, guatsa Lal Immanuel, hukdampa hung piang, a dikna, a hoina, a diknate haw zosia nangma la chang ta hi. Tuni David khawpi ah hukdampa hung piang hi. Nang leh kei gitlona pawmangpa, en tiang un, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmangpa saw, a ti ziak khawvel gitlo pawmang nang a ahi, nang a ahi, kei a ahi ti i het ah, lungmuanna i nei a, i maban hinkhua mat to zelna ah ama tawh kiton zing Immanuel. Tuni Christmas thupiu, guatsa Lal Immanuel ahina kha i hetmil lo u. I lau hun bep, ahiloleh i mamaw hun bep ah ei umpi zing, ei panpi vak nai zing a kha gel bep lo ah, zia bep ah chu gel lo ah, ama chu thil gilo, thil phalo ka bawl guat tak leh le Immanuel ka kiang ah um zing Pathian nei ka hi ti he a, zia gitlonate haw chu bawl talo dingin pan lai. Zia chu hi theina dingin a thu tawmchai gen thâkte chu, Pa ni chan ding chi chun malei sawmpiak ta inla, chan chun gen e, kipak e.